Okay. Kus seal kaamera on? Ah? Kus seal kaamera oli? Mis mõttes? Mis seal oli mingi kaamera seadud? Ei vä? Ei, nagu sa kasutad selles mängus kaamerat. Okei. Okay. That's the kaamera mäng. Okei. Okay. See kogu see point on see, et sa teed pilte. Okei, järgmine video. Sten. Andri. Sa oled nii staasiline mängude pärast. Jaa. Nagu sa tead, siis mul on fotobakalauruse kraad ja ma olen mõelnud, kas on mingisugune mäng, mis oleks mulle mõeldud. Finally, a game for me! Lähme siis Lentil Seafloori, nagu professor tahtis. Me mängime New Pokemon Snappi. Kunagi ilmus Nintendo 64 peal Pokemon Snap. Esimene Pokemon Snap. Okay. See ei ole see, see on uus. Okei. Okay. Jaa, nagu pealgi rikki. Et selle jaoks, et inimesed saaksid aru, et see on uus, sa pead pealgire panema selle, et see on uus. Okei. Okay. Täpselt samamoodi, et sa paned, oota, mis see oli, pildistasin selle tüüpi tagumiku appi. Põhimõtteliselt sa sõidad mingi selle, mis iganes masina peal ringi ja teed Pokemonides pilte. Ja siis pärast professor hindab need pildid üle ja vaatab, kas need olid head pildid või mitte. Eks siis kunagi oli vaata see House of the Dead videomäng, mis on see Shooter on Rails, on ja mm-hmm. siis see on ka põhimõtteliselt nagu Shooter on Rails, ehk siis turistamine rööbaste peal, aga sa mitte ei tulista, vaid püüad põmst kaameraga. Jah. Ja siis vaatad, et sa leiad, kas sa leiad midagi huvitavat kuskil, nagu see tüüp ei tee mitte midagi praegu põnevat. Siin on mingid siuksed veidirad. Saad õuna visata tüüpidele ja... Et siis nad tulevad välja kuskilt tagant, siis nad söövad õuna. Okei. Okay. Söö nüüd õuna. Ma arvan, et see ei ole õuna sööja. Söö õuna. Jeesus Kristus. Siin üks tüüp magab. Oota. Kret, oota. No. Mine pihta! Ei saa. Kene. Oh! Nii. Oota, nüüd sa pead pildistama seda. Nüüd täpselt siin taga. Okei, okay, see on ka okei. Okay. Liigub ringi, okei. Okay. Tus. Mhm. Kas mu ei ole ka midagi tõi? Saad teha seda skännivärki, saad õuna visata ja saad mussi panna. Kui mitu Pokemoni sina oskab peast nimetada? See on hea küsimus. Kunagi ma mäletan, et oli mingi test, mida sa jagasid sotsiaalmeedias, mm-hmm. et kui mitut sa oskad nimetada, siis ma tean, et sina saad kõige rohkem igal juhul, aga mäletan, mis arv oli. Ma ei usu, et see nii palju oli, kui... Ei, nagu meie seltskonnas kõige meeldan, rohkem. Meeldan, et see oli selle esimese 150 peale, seda, neid ma teaksin vähemalt. Aga peale seda on juba veitsis raskem. Okei. Okay. Tegi pirueti. Oota, viskame... Ei, viska õunaga. Ei, see on tõun. Viska... Eh. No nüüd, sa läks suureks, saad pilsida. Mis on siin nii palju? Mida sa tiirutad seal? Taab tähelepanu saada. Tee veel üks piruvait, mida on sellest pilti teha. Tavai, noh. No, nüüd sa ei tee enam. Nüüd sa oled paigal. Sul on mingi loetud arv pilte, mis sa saad teha või saad lõputusel lõpsuda? Jah, seal üleval nurgas on vaata see okay. counter. Professor ütles, et siin on midagi põnevat, aga siin nagu ei ole nagu midagi põnevat toimumis. Aga need lasevad üksteist? Need lasevad üksteist, jah, aga seda ma olen nagu pildistanud juba. Mis on need pildid tead see? Mis hängivad? Peidus. Jah, põmst. Oh, võta õuna. Mis sul on mingi seljakotiga õuna kaasas? Jah. See on see, vaata, et sa oled sügisel just vaname juurest tulnud. Mm. See on annab sulle mingi kolm kartulikotti õuna siis kaasa. Mhm.
kusjuures praegu küll ära ei ütleks oma jõuntest . Ludwig . You always get the best shots . Ludisk . oot , mis see on , see ? see on mingi natural phenomenon . Okei , ma eeldan , et see oli midagi , midagi olulist . Kas meil on veel midagi siin ? Sõuna . sa oled sihuke väga vägivaldne fotograaf . kui ma mõtlen ka , et sihuke väga klassikaline , et sa nagu sekkud loodusesse , selle jaoks , et paremat pilti sealt saada . loobid kõike õuntega lihtsalt Neid tüüpe oleks võinud pildistada , kes seal üleval olid . ja nüüd me jõudsime lõppu ja nüüd lähme vaatame , kas need pildid on midagi väärt . tõenäoliselt mitte , sellepärast ma arvan , et mul peaks kõikidest nendest Pokemonist juba pildid olemas olema . 38 . Blipper . ma kahtlen , et see midagi väärt on , seega ma isegi ei anna seda hindamisele . no see ikka võiks olla , see on kena pilt . see ei tundugi enam kui see . milline neist , see on kahe tärni oma , seda võib ikka vaadata . see ei väärt , midagi väärt . see siin . võtame selle näiteks . no nii . ma ei tea , mida siin peal kujutatud on , aga ju siis . mille järgi ta üldse nagu hindab neid ? Suurus , positsioon . okei . kõik muud värgid . see ei ütleks küll , et see on parem kui see , kus ta seal nurgas . ma ei hakka panema seda . siin on , kõik on , ma ei tea , hinda seda siis kasvõi . ja siin on , tundub ka kõik olevat . no see , mis suurem . paneme selle , lähme niimoodi . Davai , professor , palju sa mulle hindaks annaks ? no nii . kehvem , parem . ja kehvem lõpuks . sest on väike , fine . nii . kehvem , parem . ja kehvem . Background jah , selge . Igast... nii-öelda nagu võrdleb siis olemasolevate piltidega , mis sa teinud oled nendest . ja seda ka , igast on vaja nagu neli pilti saada . okei . see on vastavalt see , et mida rohkem siukseid unikaalsemaid tegevusi nad teevad , seda rohkem tärne . opa , lõpuks ometi midagi paremat ka . jess . näeb nilbe välja see Pokemon . It looks curious , okei . üks veel ja siis on see asi täis . Backgroundi polnud . teisel kõigepealt jäi seal lihtsalt sinine . Water Riot . nojah , sihuke ongi siis jah . Põmst . ehk siis kõik tulevased fotograafid , enne kui Kunstiakadeemiasse lähete , mängige seda mängu . sellesse sõltubki lihtsalt suvaliselt nagu vehid enda kaameraga ringi . no niimoodi tehakse aasta 2021 jah . Pärast vaatad kodus , kas tuli midagi välja või ei tulnud . Mirror is such an avid researcher . ühesõnaga , siin on mingid special request'id ka nendel tüüpidel , et tee sellises poosis neist pilt või leia mingi sihuke salajane asi ja . That's about it . That's the whole game . järjekordne Pokemoni mäng . sul on erinevaid kohti , kus sa saad pilte teha . vulkaani sees näiteks , kõrbes , piimametsas , rannal . magamistoas . põhimõtteliselt saad seal õue peal ka teha , siin selle õue peal saad ka pilte teha . okei . põhimõtteliselt koduaias . nojah . tehke pilte . teeme pilte . suvi tuleb , minge loodusesse , pildistage Pokemone . Lähme järgmine video , tšau . tšau .